and the fellowship with the Holy Ghost. Uvali inkonzo kaSathane bantwana bakhe. Abanye abantwana beqiniswe bezindawo phezulweni. Abakho ubaqinise ngento ehamba nabo. Ekuthola ubaba loNkosi yethu uJesu Kristu. Uyabona ngokho uzothatha ufele. Abanye abantu bazobhakisha bemtshela uhambo ngoba inkonzo iyaphela xa uthatha ufele. Kodwa ufele ayiyonto yokuvala inkonzo. Into yokuyivula inkonzo kaThixo. Ivala inkonzo kaSathane. Apho umsebenzi uSathane ufuna. Uma ngabe ivala into endiyithethayo suqala ukhona ufele. Ukuba ngaba izinto ezenziweyo akhona isebenzi enkulu. Ukuba ngaba kukhona isifo ebesikutya phambi kobuzapho sisakutya nangoku nento ivayo. Linda kuthatha ufefe ngoba umshumayeli uzawukhonjuka eyolala kowabo. Ngoba umuntu ebesenza izinto uzawuhamba eyolala endaweni yakhe. Kodwa kukhona into ekhutshwa ekugqibeleni ekuthiwa may the grace of our Lord Jesus Christ let it abide with you. Into ekuthi mna apho uhamba khona. Into azawuministerisha ngayo emzini wakho ngoba uhamba naye. Uye wathi xa ivala inkonzo wena wasirious wema ngenyawo walithatha ngoba awuzuyihamba naye umshwayeli. Awuzuhamba nayo ibungile bemzini bakho. Kodwa ikhona into uThixo ayikhuphayo ekuthiwa ubaba loNkosi yethu uJesu Kristu. Lonto ithetha nguPawulos. uPawulos otheni? uPawulos othi ndayibongoza kathathu inkosi ukuba isuse uvilo enyameni. Inkosi zangivume zangeyane yamnika isecret. Isecret ethi andihambanga nalo ubaba. Akukho mntu azawusuka ezulwini azokuthathela uvilo enyameni. Lukhona ubaba wathi my grace is sufficient for you. Into is sufficient. Ithi yanele lento kungayazi khona. Ubaba lo kwamlukwane. Yona tena failure leyo uthi. Luhamba nawe. Uhambe nawe ufike ekhaya. Ufike uxelele. Manje gqibelisa. Lo tata lo ngwana apha kwaZulu. Uthisha lezihlala phansi. Ulethisha lathishanayo. Uthale kubaleka komlomo. Negunye lisemntwini. Lo mfana unomzomhle emagithi. Bathisha bobabili. Une swimming pool. Esikolweni lo muntu wayesereplacewe ngenxa yempilo. Ngoba apha emzini wakhe esilingini kukho into ehambayo. Kwi-swimming pool yakhe kukho into egqubayo. Waye kungena e-swimming pool. Unqine sisipotho. Ubhitye ulucingo umamwedla ngothi xa njukayo. Lento ebhitye ingathi inkomo ephile ucingo. Andiyazi noba lalo kanjani. Ayiwali umama wethi iginye ucingo. Ethi uginye ucingo. Caba yityi xa iginye ucingo. Ngoba nithu. Wayebhitye njalo lo mfana. Wacela into basiye kwakhe. Azocela ngani? Athi masiye kwakhe. Safika. Jayenza into ethethwa iBhayibhile ngelinye ixesha. Ngekho kaJesu. Ngiyithethe ngiyazikhetha. Ayinakuthi mandiyozixhoma ndiye. iBhayibhile ke ithi nitye yonke into ebebe phambili. Izikhonza zityi. Wabeka zona phambi kwethu endlini. Nasitya naziqhela. Into engayityi. Ngoba
uthwesitye yonke. Then sancokola emva kobo buncoko ndabiza lo mfu nje mfondini ukwabani apha kukaMbhele umzi kabani lo ngokaMbhele kubani obhatalayo lendlu nguMbhele ndibuza yekabani le swimming pool yekaMbhele ndibuza le silingi yekabani yekaMbhele le nto ihamba apha yekabani andiyazi. Ndithi kwaMbhele kubhatala uMbhele kukho into ehlala ingarentanga. Ndabiza ezinye izigonzi andiziyiki izigonzi ndathi Mbhele sukuma ume ngenyanga ucele le nto ukungixelela yona kwaMbhele apha ayimenywanga le nto mayiye kowayo ayofuna owayo umzi kodwa apha kwaMbhele kuphethe wena. Ngoku ndyayo uMbhele ubhizi athetha iyala kwiswimming pool yakho uyomxelela uba kaMbhele into efani oMbhele lo akafuna ukukhonza akakuye kayifuni uba yona inkonzo ngoba kwabo kusindisile abantu bakwabo babemane besiza bezothandaza into ingahambi. Uthi ke xa engibuyiza uthi mandimfundise uthi umfundisi owangelapha ingqondo kwelapha ke kunyaka uthi wangelapha ingqondo ndifuna yena yethu umane buza uba ndisekhona ngoba akafuna ukuya enkonzweni ngoba inkonzo yamosha. Zandimxele inyani ukuba unamandla umuntu. Elogqibela ibala ndikwahamba nalo umntwana emzini apha ezingolweni unento unayo nale nto andazi noba ndiyibone kodwa kwethiwa kodwa ke igama la ndandilive into ekuthiwa nguvutha ngenive loo nto unovutha wayevela athe nje kutshe indlu yakwabo ine-tiles atshe kungekho nto eme yedwa kutshe sathi xa sifika egcekeni laphaya kukho izipringi zeebhedi ezathanga wakhona bawuhlambi ongekho kukho ibhedi inqwaba yeebhedi ezathanga umzi abasawupeyinti ngoba uzawuphinda atshe. Bathumela bacela xa badibene nomntu babedibene nomama uZikhaya badibene nomntu bacela into yoba bacela umthandazo. Ndathi sawuya ngoLwesibini kwiveki ezayo noba kwangolwesibini ngoku atsho watsha umntwana watsha umzi bathumela bathi sicela ube sisiya kwaMhlaba uyalingana sive kuthiwa ukhona umuntu oncedayo phaya ngoku salinde uLwesibini. Ndathi kulungile yani kodwa ndizawuza ngonyaka ozayo ngoba kaloku akuzucaca yephi esebenzileyo. Bathi ke sasondelelana akuzucaca yephi esebenzileyo yephi engasebenzanga. Mna ke bazali bami funa ukuxelela ukuba ngaba uye egqirheni andinangxaki ukuba uphilile ubuye exhweleni hayi yeyona nto ndifuna uphilile qha uba uphiliswe ngubani nangxaki naloo nto kumnandi kuphila manje ufaka umoya apha emphulweni umane ukhupha andinamona ngomntu ophilileyo. Gulela wena uyivele into endiyithethayo umuntu uphilile kumlungile akamkhonza uThixo umuntu egula phila uthi umshiyeke yonke loo nto ongayiqondiyo uzokhonza uphilile kodwa phila. Bathi mabaye badweba bathi hayi sawulinda balinda safika siphethe ukutya siphethe ipeyinti
uzawuvela thina asizuthi ukutya kwabaye behlwebuzekile betshela saphatha ukutya saphatha ipaint yopeyinta landlu akho nto yimbi esayenzayo kodwa zange sasatya sapeyinta emva koko sathi sihamba emalanga sathi kuzophinda kutshe apha akukaphindi namhlanje lo mntwana wayesitshe befunda phe eUnity esuka ngapha kwaZulu ukuziwa kwabo u-extendile ngokuyateacher amandla omlomo 100% yenza uyephi maliyeke nje kule ndawo kodwa ndifuna ushiya igama elinye ozohamba uxelela abantu lona uThixo ukhona